Bismillah. La ruelle serpentait entre les vieilles maisons louches. Des détritus couraient sur le pavé. Poussé par le vent, Alagon poussa la porte de la taverne avec un serrement de cœur. La salle grouillait de convives comme le soir de ses noces. Il revit les lampions, les guirlandes de dentelle et la mine ébahie du clerc. Il se souvint de la joie et du soulagement qu'avait suscité son arrivée et des colibés qu'il s'était attirés en emportant précipitamment sa jeune épouse dans la chambre nuptiale. Les vapeurs de tabac voilaient la salle d'un épais linceul. Alagon se frayait un passage jusqu'à la table du fond, celle-là même où naguère il organisait ses parties de jesquille. Ignorant les regards curieux, il s'installa non sans éprouver une certaine appréhension. Une serveuse manifestement éméchée se pencha vers lui. Qu'est-ce que je te sers, mon prince? Va chercher Chalma. Oh, et à qui tu crois causer? Alagon la fixa d'un regard intimidant et, sans demander son reste, la fit partir dans les cuisines. Un instant plus tard, une femme obèse, outrageusement maquillée, fit son entrée dans une tenue d'un rouge voyant. Elle n'avait jamais été très attirante, mais à présent, Chalma Baldenbrock avait largement franchi les limites de la laideur. Ses traits bouffis par l'alcool et les excès, ses yeux minuscules, sa lippe pendante et vulgaire, ne donnaient qu'une faible idée de sa candeur de jadis. Sifflets et colibés saluèrent son apparition. Elle se faufila parmi les consommateurs, un sourire aux lèvres, prêtant une oreille indulgente aux compliments des uns et aux propositions des autres. Quand elle aperçut Alagon, elle s'immobilisa comme tétanisée. Puis un tremblement la parcourut de la tête aux pieds. Surmontant son trouble, elle s'approcha en boitillant. Bonsoir, dit Alagon. Tu vois, je suis revenu. On se connaît? Dans le temps, je venais souvent ici, ironisa le jeune magicien. Si c'était le cas, je vous remettrais, mon prince. Je suis Alagon, je sais que tu te souviens de moi. Shelma partit d'un rire forcé. Alagon qui? Alagon Usher. Il retira ses gants et exposa sa main gauche, qu'ornait toujours l'alliance. Tu vois, je la porte encore. Elle m'a sans doute sauvé la vie dans le marais. Tu devais vraiment m'aimer, car elle m'a ramené du séjour des morts. En somme, je te dois d'être ce que je suis à présent. Les longs cils de Shelma papillotèrent. La plaisanterie n'est pas drôle, mon gaillard, répliqua-t-elle. Alagon Usher n'est qu'un personnage de ballade. Et lorsque des idiots viennent ici, en espérant que je leur conterai l'histoire d'une légende, je leur réponds, je me fiche bien de savoir que mon nom est dans la chanson. Je n'ai jamais connu cet homme dont vous parlez. Ce Alagon Usher n'a jamais existé. Personne n'a-t-il jamais témoigné que je l'avais épousé et qu'il m'avait abandonné en volant ma dot? Une invention de poète. Et toi, tu prétends être cet homme-là? Le monde devient décidément fou. Les ténèbres mangent les étoiles et les cerveaux. Bois ta chope, étranger, file. Je t'avais juré de revenir. Et je ne promets jamais rien que je n'accomplisse. Je ne te demande pas de me pardonner, même si j'avoue que cela me soulagerait. Je suis devenu une puissance, ainsi que je te l'avais prédit. C'est moi le baron ténèbres dont les gens parlent. Chalma se tourna vers les gueux qui s'étaient rapprochés pour ne rien perdre de l'échange. Entendez-le, il ment presque aussi bien que le héros de la chanson. Allez, fiche le camp et va compter tes sornettes ailleurs. Alagon ravala sa colère. Il fit glisser l'alliance sur la table, déposa un coffret contenant 1000 pièces d'or, ainsi qu'un enchantement qui guérissait les pieds beaux avant de se diriger vers la sortie sous les moqueries. Sitôt que la porte se referma sur lui, Shelma se pencha pour vomir ses larmes. Alagon poussa la grille du cimetière et se hasarda parmi les tombes mangées par les hautes herbes. Rongé par la mélancolie, il avait besoin de solitude et de silence. Il s'assit sur une pierre tombale, le menton appuyé dans la paume de ses mains, et contempla les fleurs mauves, les fleurs de sang, qui naissaient sous lui. Il partirait bientôt à l'assaut de Glenmore, délivrer sa bien-aimée pour la conduire dans la tour sombre qu'il avait élevée pour elle. Il se vengerait si cruellement de Gander que les chanteurs de rue trouveraient une nouvelle ballade à confier à leur lutte. Il caressait ses rêves conquérants lorsqu'un mouvement se produisit soudain parmi les broussailles. Il porta aussitôt une main à son épée. Qui est là? Une silhouette démesurée émergea entre les tombes. Moi. Alagon toisa la créature scameuse, au crâne épais surmonté de cornes, à la lippe tombante et baveuse.
Ses yeux n'étaient que deux fentes blanches qui suintaient de haine. Je suis vexé que tu ne me reconnaisses pas, grande l'entité. C'est moi, Wayback. Le magicien poussa un soupir d'agacement. Tu es déjà revenu des Sans-Strates. Depuis un certain temps déjà. Les gouffres ne sont pas si profonds qu'on le dit. J'attendais seulement de te retrouver. Et aussi que les ténèbres s'allongent encore un peu pour me permettre d'entrer en ville. C'est curieux. La nuit n'était pas ainsi lorsque je suis parti. J'ai dû manquer quelque chose. Si tu viens chercher ton ancien cœur, il est trop tard. Il a cessé de briller dans le ciel. Non pas. Le nouveau me convient tout aussi bien. Aimerais-tu le prendre? Le cœur de démon m'indiffère désormais. Dommage. Eh bien, qu'attends-tu? Va-t'en. Je ne t'ai pas convié. Tu te méprends. Je ne suis pas venu me prosterner devant toi. Je suis venu t'ouvrir les entrailles. Tu as pris mon cœur, maintenant je veux le tien. Je suis de méchante humeur. Disparu. La dernière fois, tu as triché. Tu as utilisé une magie particulière dans le marais. Cette fois, je ferai bien attention. Franchissant le taillis d'un banc, Wayback se jeta sur lui, plus vif. Alagon s'était déjà confondu avec l'obscurité. Éclair d'ambre s'allongea dans sa main. N'avance pas, avertit-il sèchement. Lentement, il se déplaça vers le fond du cimetière, où le terrain était plus dégagé. Parmi des tombes fraîchement creusées, qui attendaient encore leur pensionnaire, il se tint en garde haute, espérant que la créature renoncerait à lui livrer combat. Mais il se ramassa sur ses jambes et jaillit à nouveau tel un grand félin. Alagon feinta. Éclair d'ambre dessina un sillon, fumant sur le flanc du monstre qui prit l'aspect d'une licorne. Wayback émit un feulement rageur, retroussa ses grosses lèvres sur une double rangée de crocs acérés. Alagon murmura une incantation. Aussitôt, des fumerolles envahirent les alentours. Tu as tort de te mesurer à moi, lança-t-il. Regarde au-dessus de toi. Les étoiles ne brillent plus que faiblement. Mais tu es loin du siège de ton pouvoir, magicien. Je le sais car j'ai déjà aperçu ta tour de loin. Tu ne sais rien. Je siège partout où je me tiens, aussi longtemps qu'il existera des ténèbres. Wayback bondit, mais une nouvelle fois, ses griffes puissantes ne fauchèrent que le vide. Alagon le contourna adroitement et dessina sur son dos une nouvelle estafilade en forme de chariot. Devenant fou de rage, le démon s'élança à sa poursuite à travers le cimetière, abattant les pierres tombales et déracinant les arbres qui obstruaient son chemin. Lassé par cette joute futile, Alagon s'élança au sommet d'un mausolée, et lorsque son adversaire passa à sa hauteur, il lui transperça la gorge d'un coup net et définitif. Avec un grognement rauque, Wayback s'abattit lourdement, fissurant la terre. Alagon se laissa tomber de son perchoir. Il s'assura que son ennemi était bien mort, puis éleva sa lame pour lui couper la tête. Il ne tenait pas à être de nouveau importuné. Pourtant, un remords retint son bras. Demain il serait si puissant, rien ne l'arrêterait. À quoi bon? De la pointe du pied, il poussa le grand corps dans une fosse fumante, au loin, un tocsin sonnant. Mon salut au sens strat, mon ami. Sur ces mots, il rajusta sa cape et quitta les lieux à grands pas. La chance sourit à Devon Mercolm. Alors qu'il sillonnait les bas quartiers, glanant des informations ici et là, il passa à proximité du cimetière. Ses sens se mirent aussitôt en alerte. Il descendit de cheval et inspecta les lieux. Il décela sans peine les traces du terrible combat qui avait opposé le magicien au démon, et n'eut aucun doute sur l'origine des fleurs mauves qui recouvraient les tombes. Il s'approcha avec précaution de la fosse. Elle était vide. Mercolm pressentit que la puissance avait eu le dessus sur la créature. Il se tourna vers ses crânes, qu'il avait suivis sans un bruit. Nous partons. Il n'a qu'une faible avance. Il désigna les traces bien visibles sur la terre meuble. Notre ami est trop sûr de lui. Il devient plus facile à pister. Alagon demanda précipitamment sa note. Le tenancier de l'auberge et son personnel, qu'il avait submergé de pourboires, le raccompagnèrent jusque sur le seuil avec force courbette. On lui amena son grand cheval noir, sur lequel était arrimé son bagage et son portrait. Et c'est ainsi qu'il partit dans le brouillard, au petit trot, chargé comme un camelot. La grande plaine du nord avait changé. De grandes montagnes hostiles avaient poussé de part et d'autre de la thé. Taché de neige, prenant au piège de grands loques aux eaux émeraudes, la nuit estompait toute chose et résonnait de la clameur des loups
et des habitants ténébreux. Quand le voyageur arriva devant la grotte de Pendergast, l'inquiétude le saisit. Il ne percevait que silence, aucune fumée, aucune trace de présence. Tandis qu'il escaladait les 3 sentiers, il fut rassuré de trouver une faible clarté qui filtrait par l'ouverture à l'intérieur. Il faisait sombre et froid. Un désordre inhabituel régnait. Dans un coin, une forme indistincte remua. C'est toi? Tu es de retour? Alagan se guida vers la voie. Le semeur de montagne reposait sur une couche sordide et souillée. Son teint cadavérique, ses yeux cernés de mauve, attestaient de son piteux état. Ses lèvres se retroussèrent sur un rictus. Maudit sois-tu, Alagan Usher, tu m'as volé mes montagnes. Tu en as semé partout dans le désordre le plus total. Tu prenais trop de temps, désormais vois. L'Highlands se dresse fièrement défiant l'ennemi. Tu n'as agi que dans ton intérêt, par vengeance, non pour favoriser l'harmonie de la nature. Alagon haussa les épaules. Je suis désolé. Es-tu blessé? Triple idiot. J'ai marché sur une de tes graines et elle m'a envoyé si haut dans les airs que j'ai cru m'accrocher aux étoiles. Le mont Dwellin se dresse fièrement, n'est-ce pas? Seulement pas à l'endroit où je l'avais semé. Peux-tu expliquer ce curieux phénomène? J'avoue avoir légèrement déplacé la graine, derrière la frontière ténébreuse. Que complotes-tu donc? Partout me sont parvenus d'effrayants récits selon lesquels les ténébreux parcouraient la campagne en terrorisant les habitants et le régent serait impuissant à combattre cette obscurité qui s'avance. C'est toi qui as manigancé cela? Toi et tes maudits charmes inversés? Qu'as-tu fait, Alagan? Les étoiles disparaissent une à une. Veux-tu la mort du dos de ce monde? Quand bien même, cela me laisse froid. Ne suis-je pas déjà mort moi-même? Je n'éprouve plus rien, ni douleur, ni joie. J'avance au hasard, écœuré de tout et du reste. Ma puissance même ne me procure aucun plaisir. Pendergast le regarda fixement. Est-ce pour cela que tu reviens me voir? Parce que la réponse t'échappe? Ta haine, Alagan, et ton imbécile fierté, elles te consumeront et ne laisseront de toi que cendre. Tu n'as plus rien d'humain. Sa voix devint à peine audible. J'aurais dû t'arrêter tant que je le pouvais, mais je crus en toi. Ne parle pas, s'inquiéta le jeune magicien. Tu es si faible, que puis-je faire? Partir vite. Tu ne connais pas mon pouvoir. Je tiens le monde dans le creux de ma main. Demande. À quoi sert un pouvoir si monstrueux? Posséder tout ou posséder rien? C'est la même chose, le même néant. Je ne veux pas de ta magie, quand bien même elle me tiendrait en vie encore 1000 ans. Je la connais, cette magie, et j'y ai renoncé. Parle, idiot, il n'y a aucun mal que je ne puisse guérir. Demain, tout m'appartiendra. Il souleva la couverture. Le spectacle qu'il découvrit le plongea dans une profonde détresse. Le corps de son ami n'était plus que charpie. Je m'en veux de t'avoir laissé. Tu ne penses pas ce que tu dis. As-tu seulement été sincère une fois dans ta vie? Tu n'as jamais cessé de mentir, de tromper. Je suis fidèle à la femme que j'aime. Tout ce temps, je n'ai songé qu'à elle. Et bientôt nous serons réunis. Tu es fou. Dwellin de Glenmore n'aime que son époux. Ne sais-tu pas cela? C'est toi qui es fou. Elle m'aime moi. Quelle sorte de monstre es-tu devenu? Alagan esquissa un geste vague. Je n'en sais rien moi-même. Pourquoi puis-je user de magie sous les ténèbres? Pourquoi les créatures de la nuit s'inclinent-elles à mes pieds? Peut-être parce que je suis semblable à elles. Je ne suis qu'un spectre, tout en moi est obscur. Aucune lumière, hormis cette femme. Je dois la retrouver. Il marqua un temps. J'ai contemplé l'œil de feu s'élever au-delà de la porte du Grand Est. Crois-tu que s'il parvenait à luire au-dessus de nos terres, nous serions tous brûlés vifs? Tu ne le sauras pas avant de l'avoir vu. Pendergast renversa la tête en arrière. Une grimace tordit furtivement ses traits. Je te plains, Alagon Usher, je te plains sincèrement. Tu es si malheureux, oui. Alagon lui ferma doucement les paupières. Un immense chagrin gonflait son cœur. Il laissa un gémissement s'échapper de son sein, mais lorsqu'il désira pleurer de toutes ses forces, de tout son être, aucune larme ne monta à ses yeux. Un mouvement au dehors le tira soudain de sa prostration. Il pensa d'abord qu'il s'agissait de ces créatures. Non, l'odeur était autre. D'un geste, il éteignit les torches. À la faveur d'un éclair, il aperçut le groupe de Kranz, mené par Devon Mercon, en personne. Il avait franchi la rivière gelée et remonté la frontière du côté clair, suivant, manifestement,
sa piste. Ils avaient fait plus vite que le fugitif ne l'avait supposé. L'un d'eux dut l'apercevoir, car il tendit son bras dans sa direction, en poussant un cri strident. Aussitôt, les autres répondirent en écho. La chasse venait vraiment de commencer.